Bonsoir la famille. Vous êtes mes familles maintenant. On est tout le temps ensemble. J'espère qu'on gagnera tous ensemble. Voilà. Ce que Miss Nouvelle est important à mes yeux, ça le direct, ça le live. Ce que Miss Nouvelle important, très important, Blanc. Il faut tenir plusieurs fois à niveau resca tua masna. Insécurité à tua masna. Maro mandefa message aminaka Blanc. Maro naro mandefa message aminaka partout dans toute Madagascar Blanc. Mandefa message aminaka. Zafady tso za tsy refuse io resaka mi fa ny dépasser naro 5000 tsika volaniko zay za tsy mavita mangala olo jiaby fa le direct alefa tsika fo par rapport amy raha mandalo. Voalohany volaniko izy ko tanànatsika dirigé par un dictateur, izy ko opposant malemy tsisy raha vitany. Amezako exemple anareo. Zay volaniko tsy haiko aia position ny député cité-ny Randrana Soloneko. Tsy haiko aia position anazy. Anao tsisy rano pendant 10 jours. Anao opposant tokony matanjaka. Anao volagna. Mietsefa anao Andradjoely. Anao tokony mampihetsiky vahoaka azy io. Anao tokony mampihetsiky vahoaka. Tamin'ny Mahevatoro. Tahienao, anao mahavita mamory vahoaka. Anao namory artiste. Ino ambesanao zio? Mamory artiste. Io tsy miady volaniko zegny. Pendant au moins même 10 jours. Anao nadigny pendant 10 jours tsy nahita rano. Azonao, tsy anao zaraiky mijaly Madagasikara volaniko aminareo zegny, resaka rano, resaka délestage. Tsy haiko tsy hitsefanao, anao miambigny Andradjoely mihetsiky. Andradjoely c'est un dictateur, olo jiaby fa mahay zegny. Izy tsy ala amy place-nazy ao, izy koa vahoaka tsy hetsiky. À partir du moment le pays est dirigé par un dictateur, par des mafieux, avec des injustices, tokony le peuple magnano la justice. Mais tant qu'anaro opposant, anaro faible, tsy possible vitanaro agnadoso Andradjoely. Anao ny tokony président, exemple, anao tokony président, imagine anao teo président, faiblesse nao koa karaha io, tsisy vahoaka agnaraka anao. C'est maintenant que anao tokony magnaboaka fa anao fort. Sa anao naregny volagna Andradjoely atao pipi kiloty, patalon, jiaby, anao zio mangigny. Non, en tant que leader, anao nahazo tamin'ny élection présidentielle. Tsisy olo tsy mahay zegny. Fa ro nangalatra vato. Anao nangigny tsy nitoizinao. Je sais pas, tsy haiko accord nataonareo tagny. Zay volaniko, possible misy accord politique tagny, zay tsy mampihetsika anao zio. Za la place-nao volaniko zegny, possible les bailleurs de fonds jiaby, possible reo nemeliko aminao zio. Fotony hitako faible loatra anao présidentité-ny. Hitako faible loatra anao. Après, une fois anao tokony kexate amy WhatsApp. Jusqu'à niany, za niambigny appelnao, tsary nahazoko appelnao. Mais c'est pas grave ça. Zay volaniko, tsisy problème aminaka igny. Za continuer fo. Mais tokony raha nataonao niany. Au lieu que anao mivolagna, mitsefa anao Andradjoely tsy mijery zegny. Izy koa na place. Izy en place. Fa maro ny tia agnadoso izy. Anao anisany tia agnadoso izy. Izy koa anao fifa amy raha valomany fo. Io tsisy raha vitanao présidentité. Je suis désolé. Io tsisy raha vitanao. Maraka raha valomany zay fa tio. Fa hitantsika raha nataony fa tsisy raha pare. Izy mbo nagnanognano hely par rapport amin'ny Andradjoely. Niany anao tokony magniraka. Allô, cahier artiste. Allô, magnano tsimanjimanjy. Erany karaha anao magnano Mahevatoro igny. Allô, magnano tsimanjimanjy. Le seul slogan, démissionner Andradjoely. Io tsisy idirany ady zegny. Tu vois? Anao ndraiky angataka, allô andeha 13 mai. Io tsy mila angatahana. Le pouvoir ne se demande pas. Le pouvoir, ça s'arrache. Izy koa fa ankily en face nao, dictateur. Anao tsara nivolagna,
aia problème exemple Mamravatomanga anao tsara regninay volagna Mamravatomanga boka fa ianao fa Mamravatomanga fara ambadiky raha jiaby io anao tsy mivolagna Mamravatomanga zay volagno aia positiony président cité ty volaniko aia position nazy ty tsy haiko karakora angalako le président cité or que izy opposant za mahita ke afaka andro Christian hitako mivolavolagna plus ya or que anao censé à être président de la république anao tokony nahazo za la placenao ambla maty fofa tsy possible za nagnambela izy en place nazy tsy possible eko za nahazo tsy possible après mizay le vahoaka mahita raha karaha zegny vahoaka opposant manginy même Andry za Andry à la place n'Andry za mahita opposant manginy tohizako fo baka tohizako fo raha ataoko ndray tsy manjary ya zay volagno tsy azoko aia positionnao président cité-ny tegna tsy azoko mila azavainao tsara soit anao misy mikimaky agny misy accord politique nataonao amile dinosaure de la politique aby io soit anao après ça anao ni proposendreo raha tsy hainay boka zay mila raha mazava boka ny anty anao mivolagna amy vidéonao za raha mitandremo vidéonao fo anao mivolagna mietrevanao Andry Rajoely pendant 10 jours zay tsy nahazo rano déjà igny tsy asan'Andry Rajoely resaka rano zegny ka ianao Jirama ya directeur an Jirama ka ianao directeur an Jirama volagna ministre de l'énergie ya volagna izy mais anao koa te andongona Andry Rajoely anao mitrangana andesa vahoakanao anao koa mahita mahazo vahoaka za la placenao mahazo vahoaka karaha ataonao tsy possible za anginy azafady tsy possible za anginy eo amizay za mihitsiky aty Toamasina firy fois za mivolagna aminareo Toamasina mandefa message taminaka volaniko resaka insécurité isan'andra voro ao isan'andra misy problème fo niany comme par hasard avoazanaka police raha io olo jiaby mitrangana dikan'izay le vahoaka zegny tsy olombelogno izy koa ndraiky fa resaka zanaka le mpitondra soit miaraka amin'ny fitondragna ty mila mitrangana olo jiaby hita aby monsieur le maire mandeha jusqu'à l'hôpital mais ola vovo tomboko meso ola vovo ravegna agny Toamasina tsy Toamasina zaraiky erany Madagasikara zao erany Madagasikara tsisy olo masaky mihetsiky tsisy olo masaky mihetsiky niana voa olonareo niana nareo magnasara volagna ihetsika atsika aianao général Bomba l'insécurité aianao général Bomba tamy Russie baka anao niteny hoe Madagascar tu traverses la nuit et tout ça il y a pas de problème io problème izy igny problème aveo viol zanakan'olo jiaby aveo tombotomboko meso olo jiaby tu vois aia l'insécurité aia nareo boka mivolagna fo fa zay magnaboaka fa vandy raha volagninareo boka tsy tianareo zo fa volagninay fo zay boka masaky mivolagna anareo fotiny a Madagascar ao volaniko izy koa fa mivolagna zegny volaniko atao hoe dictateur député boka fa tsisy raha ilaigna ro izy koa député a Madagascar ao marionnette volaniko aminareo zay c'est des statuts mandeha amin'ny assemblée nationale ao karaha mouton misy araiky mitariky ro jiaby mandeha agny mipetraka agnabony chaise bon voniagna vadinareo niany ya manangatagnana jiaby allo ya mety fo ampijaliagna anareo niany mety ya mety fo karaha zegny atao hoe député ao a Madagascar tsisy raha ilaigna anareo tsisy raha ilaigna député a Madagascar anareo statut volaniko zegny jiaby sauf volaniko aminareo afaka andro Christian eko izy io fa voa menace koa baka fa voa menace koa noe fa zay mikaraha ataonareo fa menacé olo zegny avoa zay monsieur le maire anay maire ny Diego jusqu'à nianty avoa menace tsy mahazony tany après anao PDS anao magnasary mivolagna zay agnamboatra lala zay agnamboatra ataova kopandro baka zao fa zay mikaraha vitanareo kopandro voka anareo tsy possible anareo digny monsieur le maire Jean-Luc Javoljara tsy possible volaniko zay izy koa raha nataony Jean-Luc Javoljara a Diego Sere zao tsy possible anareo adigny izy mifoaza maraindraigny tsara volaniko aminareo zegny io anareo madigny izy
Anareo zio mbola magnano marionnette boka. Aloha ty, aloha gauche, mandeha gauche, aloha droite, mandeha droite. Ja, aboa ty, ja, aboa machine ty fa ataova karaha magnamboatra lalagna anareo. Ataova. Cinéma anareo fa hainay. Ça c'est du cinéma ça. Azonareo zegny. Après, mijiky za ty le ara. Franchement, colonel, olo, mijaly. Tsy hainao firy taogno izy, nazahoany makamba anazy, 40 kilos. Andeha aboakanao sary, velon-tegnan'olo. Nangalitra mbava olo igny. Nangalitra zigny. Makamba anazy andeha aboakanareo sary, 40 kilos, me 40 kilos ny volamena. Jiaby igny adignanareo. Olo koa ny mijaly. Ja? Velon-tegnan'olo tsy hainao firy temps, firy jour, firy mois, izy nazahoany makamba anazy, andeha lafiny. Igny andeha adosinareo. Anareo mba olombelogno fa fitondragna ty nanonga loatra amy lohanareo io fa tsy trantsinareo. Sérieusement? Sérieusement? En plus, tsy olo nangalitra volanko aminareo zegny, volamena, anareo mangalitra volamena jiaby io. Anareo magnano trafic bois de rose jiaby io. Mandeha tsara la vinareo. Population mijaly, mandeha mizaha aia raha mety varotany, aia ka zahoagna, akarakôra zahoagna vola. Igny andraika andeha samborinao, monsieur le colonel. Anao magnano cinéma, anao milomilometa jiaby ao, miribiriby ny vahoaka, zay ka tiany vahoaka. Ribiriby anareo vahoaka. Tegna ribiriby anareo vahoaka. Anareo tsy malahelo. Makamba. Otrino 40 kilos ny makamba zegny. Otrino amizay, ne serait-ce que 1 kilo ny volamena. Non mon frère, grave raha ty. Non, io volanko, Madagascar volanko zegny. Sy teny, za mbola miangava anao volanko zegny, raha ty fa tsy manjary. Fitondragna ty fa tsy manjary. Anao misy moyen, zay tsisy moyen karaha ataonao. Anao mavita mamory vahoaka. Raha haiko volanko aminao zegny, magnova volagna, erany olo jiaby. Anao boka misy normalement tokony en tant que leader anao, tokony président anao, erany province jiaby tokony misy olonao. Chef d'équipe, soit chef de région non, soit chef de section non, tokony mivolagna. Bon, ameza top le vahoaka. Atsika tsy agneky le fitondragna ty. Aloha magnano tsy manjimanjy. Aloha magnano tsy manjimanjy, aloha magnano mirombo. Ka i artiste, le seul but, agnadoso Andry Rajoelina. Le seul but, agnadoso le mpitondra dictateur aby io. Simple ane zegny. Io tsisy ady. Io tsisy ady volanko aminareo zegny. Tsy mila mandeha, anao boka mitady 13 mai. 13 mai zegny 13 mai ndrô boka. 13 mai ndrô. Zay volanko. Atsika amizay miditsika amin'ny état fédéral. Amin'ny état fédéral. Nagnino mba depuis le début tsy nataonareo référendum raha ty. Tokony anontanianareo vahoaka boka. Ino raha tadiavin'ny vahoaka? Tokony anontanianareo. Mety anareo amin'ny état central ty fa anareo mila état fédéral. Tokony anontanianareo boka vahoaka. Tsy anareo mahazo pouvoir. Tananareo ao pouvoir, ataonareo zay raha ty ataonareo. Vahoaka nagnapetraka anareo ndraiky, izy koa fa tsy mety aminazy, izy andeha hihetsiky, ataonareo arrestation, ataonareo intimidation, voire vonenareo direct, soit ampilifasinareo izy. Non, tegna mampalahelo. Bonjour tout le monde. Zay tsy mbola tsy nataoko bonjour teo zay volanko. Azafady trô volanko zay fa tsisy place amin'ny aminaka atao. Za ndraiky misy deuxième compte volanko zegny. Mbola za fo, za tsy mbola soranaka fo, za tsy milefa ro volanko zegny. Aratsika tsisy raha vozoatsika ro
ireo tokony mavozatsika zio, ireo tokony mavozatsika miasa fo atsika ato volaniko aminareo zay, tegna miasa atsika. Normalement vidéo tsika fa nazony professeur zay vidéo nazy nalefako teo koa izy nagnano direct. Normalement l'AES tokony andefa vidéo tsika koa, atsika mirikarika fo ato fa tsy zay mangigny. Des fois za tsy magnano vidéo fa magnano fo za eko magnaraha io sarotro volaniko aminareo zay, tegna sarotro ary atsika tsisy moyen. Zay ny volaniko, si teny misy moyen tokony mihetsika marigny izy mahita raha tsy manjary, fa tsy niany izy pendant 10 jours izy tsy mahita rano ke niany izy mivolagna mietrefa anao président Rajoelina. Non, vahoaka tokony mihetsika. Andry Rajoelina en place, Andry Rajoelina en place. Zay ny volaniko, ino problème iny cité ty volaniko, tsy haiko aia position nazy, tegna tsy haiko aia position cité iny, franchement tsy haiko. Tsy possible anao ke 10 jours anao tsisy rano, anao baka magnano sport, anao tsy andeha iseky, anao magnano vidéo mivolagna ça fait 10 jours za tsisy rano, mbo mietrefa anao président Rajoelina. Non, anao tokony mihetsiky, anao tokony mihetsiky président cité Randriana Soniaiko, anao tokony mihetsiky. Fotony Andry Rajoelina koa na pouvoir pouvoir nialitra boka nataony. Ary anao tsy reniko mivolagna Mamira Vatomanga, or ke Mamira Vatomanga ambadika affaire jiaby io. Natao Madagasikara tsy mandroso Mamira Vatomanga ao volagno. Mamira Vatomanga farany raha jiaby. Tsy anao zaraiky mon frère, olo jiaby volaniko aminareo zay manontany za karakory mba position cité-ny. Ary cité-ny volaniko zay kazambanimbaniagna zay madiniky volaniko zay. Fotony tanao anao nivolagna taminaka ame za numéro anao, avy eo anao kayeko, anao tsara nikeky za tsy magnino volaniko, j'ai pas besoin de ton appel quoi, tu vois, samby karaha zay boka atsika. Mbilafo zay magnano ne ato zay volaniko, fa mandeha fo ne agny, mandeha moramora ne, or que zay tsisy moyen karaha ataonao, zay tsisy moyen karaha ataonao. Simple, anao voalohany nivolagna décentralisation, zay mivolagna état fédéral. Zay volaniko niany eky zay fa tsy ankadalenareo resaka état fédéral io. Azonareo zay tokony rango voalohany volaniko zay anareo nangataka nagnano référendum, fa tsy nitananareo direct le pouvoir. Fotony firy fois anareo mivolagna atao décentralisation, atao province autonome, atao raha jiaby, or ke azonareo pouvoir zay adignanareo. Niany ty zay tsy adignanareo volaniko zay. Il faut maintenant compter sur nous, parce que on va plus vous lâcher et on va plus abandonner. Azonareo zay zay tsisy moyen karaha ataonareo. Le seul moyen ne volaniko zay la vérité. Abokane, pourquoi zay mila état fédéral? Pourquoi sambava mila état fédéral? Comme ça Mamira Vatomanga tsy avy magnamia bekolo allo alenera vany. Pourquoi Toliara mila état fédéral? Comme ça Mamira Vatomanga tsy avy andeha agnano base de Toliara, hein? Comme ça Ambilobe tsy miambigny état central ivolagna fa zay ndeha agnamboatra ponareo. Comme ça Nosibe tsisy olo andeha andravandrava tany andreo. Voilà pourquoi je veux l'état fédéral volaniko zay. Ary zay tsy mipody afara resaka io, tsy adala olo be taloha depuis il Mojajony, il Koudit, il Koubet et j'en passe des meilleurs. Ni Takzou. La moindre des choses anareo koa un peu plus intelligent tokony bon maro olo mitady d'état fédéral ty, alotsika agnano élection atao référendum oui ou non. Zavanareo est-ce que non? On parle pas, il y a pas de souci. Zay mangigny dika zay majorité nareo. Mais mila petsika nareo zay volaniko orongona Andry Rajoelina transitionné tout de suite état fédéral. Zay transitionné zay za maregny zao Marc Ravalomanina tsy nagneky andeha place Andry Rajoelina. Azo mba mila ipody Marc Ravalomanina. Olo fa teo fa hitanay problème zay boka tsy mila izeky. Izy koa mbola dinosaure de la politique aby io fo, izy koa mbola état central io fo. Madagasikara tsy androso volaniko aminareo zay, tsy adala américain, tsy adala Angleterre, tsy adala Canada, même la Suisse izy fo confédération fa mitovitovy fo izy.
Allemagne, Afrique du Sud, eran tanàna jiaby, nagnino rô magnano état fédéral? Nagnino amitsika ao tsy androso resaka état fédéral? État fédéral volaniko aminareo zay, nin'olo tia tegna, olo tsy tia état fédéral, olo tia tegna. Aty ambanimbany le province sasany. État fédéral tsy hanimba Madagasikara zay, tsy hanimba Antananarivo, tsy hanimba Diego Serret, tsy hanimba Toliara, tsy hanimba Sambava. Tokony normalement état fédéral ampandroso. Ampandroso. Misy président karaha Trump, izy toujours le président, izy mivolagna ok, fa état fédéral ambila gouverneur, zay mifidy gouverneur anay. Fa tsy anareo mibeko zay fa zay niany mahazo exemple Base Toliara, misy olo agnambomboatra raha meilleur que Base Toliara, tiagna ampiditra cancer aminay, olo agnano, au moins zay tsy miaby beko nareo baka Antananarivo eky. Niany volaniko tamy l'Assemblée nationale, allô manangatanagna impôt jiaby mandeha Antananarivo. Aie vola. Aie vola. Firy million, firy milliard aide. Nagnino atsika endetté, nagnino Madagascar endetté, fa Madagascar tsisy raha vitany. Aie vola fagnampiagna tamy coronavirus, aie vola fagnampiagna tamy cyclone jiaby, aie vola fagnampiagna tamy kere mbola eo fo. Maromaro milliard zay, maromaro million zay, tsy hitany vahoaka maso. Tsy hitany vahoaka maso. Donc, tsisy olo mijery eky zio. De toute façon, on ne peut plus reculer, vlan comme narosé. On est assez avancé, on ne peut plus faire marche arrière. Eko, za fa voamenaly, même olo misignale, tsy direko vlanko zay, tsy direko ary kinieko hitandreo vlanko zay, ary zay téléphone naka mety écoutendreo. Kini ataoko zo, écoutenareo za tsy mijery. Justement, Madagascar est trop grand, plus grand que la France. Après vous êtes dirigé amin'olo, enareo fa tsy anareo tahero nianatra. Tsy za farany mahay vlanko zay, za tsy nandeha l'école lavitra vlanko zay. L'armée fa nampianatra raha eko jiaby. L'armée nampianatra za. Je peux pas être plus nul que certains. Je fais la différence entre le bien et le mal. Alors, ni voyage un peu partout. Ni voyage. Zala vlan, karakory la Belgique ty mandeha tsara, karakory Angleterre mandeha tsara. Nagnino mba tanànanaka Madagascar tsy mandeha tsara? C'est qu'on est mal dirigé tout simplement. On est mal dirigé. Après Club 48 magnano zay raha tia ataondreo, za tsy d'accord baka. Tsisy olo d'accord amin'io. Zay volaniko sy teny randrena solo niako, azafady aminao, azafady aminao. Anao nahazo élection, anao tsy niady zonao, anao tsy niady zonao. Niany ty, tu dois rattraper. Anao mirattrape. Anao tokony mirattrape. Anao tsy volagna amin'Andry Rajoely fa mietsefa anao, za tsisy rano pendant 10 jours. Anao tokony mivolagna vahoaka, alohatsika hetsiky. Contre président Andry Rajoely, faut-il président Andry Rajoely, c'est un dictateur, c'est un mafia, c'est un menteur, c'est un assassin. Tu vois? Arrestation arbitraire. Jiaby zay agnatiny Andry Rajoely. Normalement, tsy tokony la place n'Andry Rajoely eky io. Za double nationalité karaha izy volaniko aminareo zegny. Za français de naissance. Jamais za very nationalité malagasy naka. Tsy possible. Zany ni za constitution. Faut-il za par filiation. Depuis naissance. Le mandriniko nagnano la guerre niaraka tamy France diaby, karaha za koa nagnano, voilà, za français. Mais Andry Rajoely tokony very nationalité nazy. Fa izy nambela. Zay vola misy accord nataony la France. Je suis d'accord avec ça. Mais tokony mivolagna marigny amitsika izy. Fa nianatsika dia mandeha ankaratsy la France, or que tsy haitsika ino marigny raha accord nataondreo tagny. Satsa hoa la France ambadikin'io, la France ambadikin'io, natao la France zao tsy mandeha fagnampiagna, tsy agnampy. Misy antony. Misy antony. Natao Andry Rajoely zao, nagnafody vava izy, resaka il est parse. Heureusement, tsy nazotsika il est parse. Izy koa nazotsika, io lombolombony no sy be. Fôtiny il est parse io volaniko aminareo za fa tagny. Za fa tagny. Alefako aminareo photo izy koa nareo mila. Tu vois, misy raha tsara ao, que ce soit gaz, que ce soit pétrole,
autour des îles éparses. Zé, Nyan, Gas ande pressé ande ngalazu, faut dire, même la Chine m'a érasé. Tu vois, ils connaissent que îles éparses, nefanchika. Surtout, tanana chika mbola tsy manjary zio, gouverné par des dictateurs, vlanko zay, nefanchika. Non, mais c'est les blancs, mes frères et sœurs, cité, zami la cité, mi vulna hel, une position naze. Ils m'ont une vidéo, tu dirais dans la duel zé. Ils en tant que leader opposant, tout il est pressenti, tout qu'on nahaz, tout qu'on place naz de président you. Za la place cité, en place en mat vlan comme na rosé. En place en mat, il t'a cuisse fanangalcha. Izy fanangalitra ny jirajoely natao izy nazy place io nangalitra olo jiaby mahay zay adiogo olo jiaby mahay zay era ny tanàna Madagascar olo jiaby mahay zay karakory nazahoandreo volaniko zay tout a été truqué zay koa za mi donne un coup de marteau amin'ny observateur africain misy vidéo nalefako tany normalement si tout va bien alefany AES zay ireo nandeha nagnano observation ta Madagascar resaka fifidianana igny itandreo raha tsy manjary itandreo raha jiaby corrompu nagnino ny validendreo fo la victoire ny Andry Rajoely communauté européenne koa karaha zay itandreo fa Andry Rajoely nangalitra nagnino ny validendreo ça veut dire vlan ireo complice ça veut dire qu'ils étaient complices zay vlan eko politique za tsy mahay vlanko sarotry politique za tsy nianta politique de toute façon Andry Rajoely en tant que DJ izy navita ke zay en tant que force en tant que nisy expérience nagnino zay tsy mavita fa zay fo tsy amidika vahoaka impossible zay amidika vahoaka impossible zay maromaro fa mivolagna zay hoe on est trois masaky mivolagna hato frère anaka Percy après Zoukbe maro olo fa mivolagna aminay bon toiza raha ataonareo tsara raha ataonareo mais tsy ampy zay zegny tsy ampy zay mila vahoaka magnampy zay mais zay mila vahoaka magnampy zay eko anareo fa magnano sasany magnano comment dire ça mipartage vidéo regnindreo jusqu'à amy oreilles premier ministre amy oreilles président fa hitandreo tsika mafanafana loha hitandreo tsika fa commence miavance atsika zay ireo Antananarivo lanko aminareo zay commence mizaha ireo olo aby ty zalahy mandeha lavitry loatra zegny Tananarivo lanko aminareo zay dia hagnano raha zio izy koa Tananarivo nandrongona Andry Rajoely atsika oublier attention zay volanko aminareo tsara zay za mivola mipousse cité Randriana Solonieko mbo hagnano raha hotiny anao nivolagna voalohany ataontsika décentralisation zay fa tsy mila décentralisation zay mila état fédéral azonareo justement des marionnettes on n'en veut pas zay tsy mila marionnette zay mila Madagascar libéré entre les mains ni ro dictateur aby io mafia des trafiquants raha jiaby ny amindreo misy vidéo vlanko ni partageko tam professeur normalement izy nazy vidéo tsika koa za fa nazy valiny tato normalement mizaha izy vidéo tsika io tu vois mi-utiliser vidéo tsika zay vlanko atsika ne mandeha fa moramora raha ty zay ne vlanko mangatako koa aminareo mbo tsy mandry koa nareo agny tsy tokony mandry koa nareo agny tokony mizaha fo koa karakory ataontsika moyen zay vlanko atsika tsy mamakimaky raha atsika tsy amakimaky raha vlanko zay vidéo ny professeur zavanareo tsara atsika zio dirigé par un dictateur vlagniny tu vois le peuple doit se réveiller vlagniny tu vois tsy zaza raiky fa elaela zany volagna zay fa io professeur matanjaka izy ary fa nagnano raha maro izy nagnapetraka capitaine Traoré nagnapetraka maromaro olo nagnano atao hoe coup d'état fa igny le bien coup d'état ça c'était un bon coup d'état par contre coup d'état nataon'ny Andry Rajoely c'est marionnette izy azonareo marionnette zay volanko atsika vahoaka zara mila mihetsiky tokony mihetsiky marigna atsika zio falera zio allons écrire l'histoire volanko aminareo zegny allons tsika anoratra tantarany Madagascar heky ireo jiaby dinosaure io
fa ho lavolavo araikaraiky ro génération tsika génération zanakatsika anoratra tantarany Madagasikara za mavozo zegny ambilahy eky tsisy olo tsy mavozo ambony tany ty tsisy olo tsy mavozo nde za nandeha la guerre ty fo mavozo tu vois mais tanao vozo masiro zegny raha koa tsy sarotry volaniko aminareo zegny tsy masiro imagine anao mandeha miasa pa kajo anao la fin du mois anao ravoravo mahita volanao miboaka nianatsika koa mihetrika volaniko aminareo zegny miaitsika atsika miady atsika tsy miady mamono fotiny ady sambolo maboaka resaka ady zegny tsy miady mamono izy koa tsika jiaby miady mitsangana atsika rongana fitondragna na tsika état fédéral avy développement de Madagasikara atsika voalohany ravoravo fa zay volaniko izy koa anao agnano omelette tsy maintsy amaky antody azonareo donc zay volaniko volaiza eky atsika mivolagna mavozo gadra mavozo ndre ro mivolagna zay fo mavozo maty ndre ro magnano intimidation tsika io fo mavozo tsao very pouvoir andreo irozy io fa mialamboetry volaniko aminareo zegny rozy io fa mivolagna ato ro fa mivolagna fa mila rongina atsika andry radio ty fa atsika fo tsy mila milefa atsika mila eo fo irozy io andeha madika andry radio andeha tondreo marionnette karaha zany politique io fa atsika tsy aneky zegny zavanareo lalatrena fa commence mivolagna ato andry radio zay fa commence maromaro olo miala io amizay ro magnasary mivolagna vita zenga la place non désolé atsika tsy mila zegny justement volaniko zegny volaiza doso agnatin'ny lohanareo eky mavozo zegny olo jiaby ty mavozo zegny volaniko amy siteny anao teo nagnano mahevatoro ka eo olonao jiaby igny mitsangana nde professeur igny ta Diogo Sarez nasaky nivolagna zegny ke anao olo izy koa magnano top vahoaka miaraka aminao ke anao tsy masaky mivolagna amy vahoaka alohatsika hitsangana ivolagna amin'andry radio midémissionné anao andry radio ka i artiste anao ne managna moyen zay tsisy moyen volaniko zegny zay tsisy moyen anao misy moyen tsy hainao amizay position anao baka anao ty miaraka amin'andry radio magnano cinéma aminay soit miaraka amy Ravatomanga magnano cinéma aminay soit miaraka amy Marc Ravalmana magnano cinéma aminay tsy hainay boka ohatra ke vahoaka firy vahoaka niposanao anao ne nahazo volaniko zegny tamin'ny élection présidentielle anao nahazo fa anao nangigny tsy nitoizinao plaintenao nangigny anao tsy haiko akory nataonareo volaniko oui non ty za place izy fa atsika boka tsy agneka de fitifitandreo atsika tsy agneka de fitifitandreo boka niany ty il faut régler les comptes sambolo mirégler compte niany oui tsao nisy tsy teo misy sujet maro nambelako teo baka resaka le colonel tagny nanamotro viavy 40 kilony makamba igny 40 kilony makamba nisambory ny viavy or ke olo famijaly tsy jamala na lafo ny viavy igny makamba tsy hainy karakory possible économie nazy jiaby nataony tamizegny niany izy avosan nisamborigny natao sary devant gendarmerie eo amizay izy magnasary milomilomay miaraka amy vahoaka jiaby tu vois azonareo angala point tsy aminay ty anareo mangala point aminareo agny amin'ny olo magnamia beko anareo agny mangala point anareo fa tsy amy vahoaka izy koa naboaka ny vahoaka amy Facebook dikan'izay tsy mety raha ataonareo igny tsy mety raha ataonareo igny nagnino olo mangalatra volamena magnano trafic jiaby tsy samborinareo fa olo fa mijaly igny andeha samborinareo za tsy d'accord amin'igny karaha Toamasina koa volaniko niany ty avokobe tsy haiko zanaka polisy nitsangana la mairie monsieur le maire nitsangana nandeha jusqu'à l'hôpital firy fois zany volagna teto aminareo firy fois misy olo mandefa message aminaka Toamasina tady volagnindreo fa izy koa miboaka haly
fa grave tu vois firy fois za mivolagna zay tsisy nihetsiky ny anty avoake anao police ke avoa zanakanao niananareo magnasary mitrangana dikan'izay vahoaka madinika malagasy zegny tsy vahoaka zegny aminareo izy koa ndraiky mikasiky la famille nareo zegny atao hoe vahoaka za tsy d'accord amin'igny koa azonareo zegny bon zegny vidéo tsika niany za mangataka fo am président citeny raha nasolo ny haiko mbo ampitrefa le vahoakanao izy koa anao iambigny Andry Rajoelina iala anao mipetraka fo tsy possible izy iala io tsy possible izy iala io le pouvoir appartient au peuple vlangnareo zegny tu vois le pouvoir appartient au peuple donc izy koa fa dictateur fitondragna ty le peuple doit se réveiller vlanko aminareo zegny magnadoso le dictateur io fa olo jiafa mahay eran le monde entier mahay azova Andry Rajoelina le monde entier mahay azova Mamy Ravatomanga azonareo zegny donc mila mihetsika atsika zegny vidéo tsika niany izy koa mare koa mahazo nouvelle vlanko aminareo araikaraiky fo ataotsika ato fa bon c'est bon misy nouvelle hafa nazoko je pense là c'est l'AES nandefa message taminaka betibetiky io taoko compte rendu fo raha ataotsika ato merci aminareo jiaby mitandregny partagenareo vidéo tsika atsika jiaby ty miaraka ampandroso Madagasikara merci à toi mon frère Percy Zoukbe kazadigna atsika mila magnano à fond merci anareo jiaby mizaha io merci anareo jiaby mipartage io tegna azafady aminareo volaniko zegny compte-naka fa blindé fa plus de 5000 personnes za tsy tafampidiky eky tegna azafady amizay le en retard tegna azafady merci aminareo mitandregny